tolotry ny RNA ho anao ilay tantara ny ray miseho mitondra ny lohateny hoe neniny. Tantara no soratany John Scatman nandrindra Christian zay lalaoviny John Scatman, Wilfried, Ghislain, Christian ary Franklin. Bon, izy raha volaniko aminao efinjato za zay mivolagna aminao, za tsy mila anao mandehandeha amin'ny tany misy za. Anao ma tsy mahay olo tsy tia anao. Nehanay anao tagny ndraiky ditrinao na zahoanao zaza. Tena zay mieritreritry za ataonao babany efan'olo tsy kody za tsy hiditra am'zegny faran'ny za mahita anao ke. Za tsy te hitanao eky. Aza atao raha misy olo fo eky miaranao izy koa mbola za. Mazava zany ke nataoko teny gasy tsara be vake mba hainao. Sakinao amina vadiko fitiavanao za zay mahita za bivotrika ty zegny andegnarianao za tsisy olon-kafa ndraiky nazahoako izy ty koa tsy anao fo. Sy haiko na indra volagninao na indra volagninao fo izy zazambotrika anao tsy zaniko. Ia zagnahary fo ndraiky mahita izy anao fo ndraiky tompony izy ty za tsisy olo afiniaragny koa tsy anao fo. Anao ndraiky kofa tsy agnahoa za zagnahary fo mahita izy. Ke zegny ny raha andeha nitsipitsipizanao na matokony za olo tsy avaketo zegny. Zeky tany mboako zegny jaliky za zegny. Sy haiko anao na mitomagny. Jaliky za zegny. Anao na mitomagny za tsy marina. Anao mandiana o za. Mandiana. Ke izy matany mboako. Sy haiko mity merde anao. Zany tsisy olo haiko eto fo eky. Zagnahary vonjeo fa mijaliky za zegny Jaly zegny. Izy fa tsy mila zavony eky. Na zavony amina fitsahoany fo eky. Roapolo taona taty afara. Ode asa ela kola mitranka tao. Ode oui azov zay azafady ndraiky ato mitady olo miasa an-tragno ya mitady olo iasa zay izy ma anao sa olo hafa zaha ok anao mafiry taogno roapolo taogno nagnino tsy mianatra zala tokony olo mbola mianatra koa na amitaognonao ke zegny marigny ndraiky zegny mbola magniry te hianatra fo tsisy ampikarakara de misy numéro anao satria za baka tsy dia midoka kely loatra avake olo aminay ake fa hainao de mbola mikoragna tsara mbola zako tsara be zegny indra tokony ataonao de zay zegny ilako numéro anao. Ia za ndraiky misy numéro ny telefôny. Tsisy problème. Tsisy problème. Bon alaiko numéro ty ansoviko anao kafa pare zegny le raha. Ok merci. De matoky tsisy problème aza matatro anao za raha mitady mandalo izy ala tsy mety alegna miasa karaha en forme zaza hely igny sady hitanao izy mbola jeune tsara be mety mavita asa jiaby akato. Wile. Oui papa. Aviadanao misy raha atoroko anao ty raha tsara hoe anao be izy tindreto. Za ndre papa mbala sofisofy mbala miconnect za mikoragna amina mina aby amin'ny FB ato. Anao tsy afaka magnanto aty zafady papa. Zay efa navonika ordinateur anao indra mandeha igny satria fa hitako efa raha magnano edy connexion isan'andro. Izy io maro raha tsy tokony
hitany masonandre amin'ny fatanoranonandre ke hitinandre agnatin'izy io koa tsy de tsara loatra ny valamitra mandany fotoana be amin'izy e marigny zegny papa fa hitanao boka va izy ty antena mila maharika actualité hitanao atsika fa mandroso be ne izy ne tsy voatery le raha tsy manjary fô ne le raha atao ato fô raha tsara fô e ary zy takitra izy virus synthétique formatage faranjia ratra farandraha avianao fa raha volagniko aminao zegny important zegny aminao avy ty ok papa avy za bon izy raha atao tsotratsotra edy izy fô raha tegna isan'ny manandanja satria tandrazina atsika lavitra atsika zay fa roaporoapolo taogno dokontsika ta Maurice teto za i manana fikasagna zegny andeha hagnano vacances ka titondranao sady mbô izaza tanàna satria fa elaela ihany ny alagna tagny zay fianarananao sa manangonankory fahitavanao azy ao samety amintsika ialagna hely ikoro ataonao isan'andro amin'ny andro aky zegny ma zy papa sameriko raha hafa za fa natatro sameriko efa siaka kay papa eo non izy koa ndeha hagnano vacances zegny papa tsisy problème vao meka tsara satria zany mba tahela famitsika banka e sady agny mba misy amina maro ka de resaka cours zegny efa milamindamy ndraiky izy ao efa tsy de misy raha ndraka tokony ho sakina be anao zay azoko antokony tsisy raha hainao izy ka Madagasikara zay tegna marigny antena lasty mo efa be efa roapolo taogno ke i nefa antena tsy mba mahay hoe manakory azovazova aby la famille tena agny lasa very antandrazanan'olo aty fô manjary babanao agny tsy avy taty fô zany vidy lakoro aby agny zay atsika kava ty maromaro fianakaviana jiaby agny raha finasaiky ny omagna tsara be amin'ny andro ke tsisy raha matetetry fa omana tsara be fô atsika ka ombagny mafimafy ela taky elaela zay tsy tagny ia pare zegny papa tsisy problème ke frigna atsika mandeha ok miandalina ke fô za mivolana azy aminao fa ianao rahana plasy avy aty sarotro be manahira tsy maintsy mivolana mampiomina anao lôlô fô za zegny amboaranao tsara be tognotono araiky aloha ka andehanantsika magnan'igny efa regninao edy programme antsika jiaby ok papa merci zala za zegny andeha za patron satria misy patron voava rio sonola izy karaha fa ela ny asany ta Madagasikara fa sambina mifaritra aketo izy tsy oignon aresa mitsonoa sambô magnankory salama patron salama salama Tony za olo magnano produit mivarobarotra entagna madinidiniky miara-miasa amin'olo tiara iasa amin'ny monsieur patron mety tsala Tony tsy mangalatra tsy mangalatra Tony iala iasa amin'ny ion mety tsana entana mola ameko anao fanontonao fa zany tsy mila olo mangalangalatra fa olo sérien zay tandiaviko mampirobolobo le olonasa ano mangala entagna vaketo fô Madagasikara fô sava za manavatra avy en Chine entana contonnel ta Matavy Mazingan Degon alaina amin'ny tomobile ia olo sérien tandiaviko za sérieux patron sérieux mila miasa antsala tsy problème patron za voavy entagna jiaby efa napetraka amin'olo jiaby ahila koa amin'ny vérificateur koa de milamigny raha jiaby tsisy ataolana tsisy problème zany de mission tanà manko mila la jiaby mipentrapentraka an'olo maly tsisy problème za garantie justement Tony anao ino mafa manambady taloha Tony nanambady fa ke fa tsy manambady fa za ndraiky za tangala piasa labone mety tompanampy labone mpagnampy mety tsala ka sady molamola asantsika amizay alagny maso foana lay mpanampy fa patron misy mivolagna piasa aby sonoa hely kalama sonoa hely kalama zay ny mavoana le Gasy kalama hely asa mola
asa mafy kalama be kalama vola tsy azoazo tone tsy azoazo mola vola sonao mila bénéfice mila asa magnano asa jiaby zegny akato sa asantsonao mandeha jiaby Sara utakitra akato edy io laby igny any ary parody karaha nisokotra fô ty hiditry foagna tonga anao ie tonga anao boka ny telefôny za karaha manomboky igny any za miasa ho anao taminao ny telefôny igny zegny satria za ia maray mety andeha de za mandeha ndraiky mandeha mandray mani ndraiky mipody ariva ndraiky tsy tafipody ely de mety anao raiky fo akeke manomboko ny any zegny anao miasa akato zaha hitanao ke tsy manambady fa manana olo iaragna ndraiky ka misy fotoagna andalaovana ke zegny ajainao karaha anao magnaja za fa zegny fagnajanao azy azo marigny magnaragna anao Elancia ok zegny izy Elancia no miasa tsara asanaty fa hainao magnano tabady aby an-tragno akato de ndraiky zegny hoe olo miasa fa misy raha maloto de efa ndrerony madaminao zegny foatsika tragno araiky akato madamo aby fa olo akeke fô zegny fô zay tsisy za zegny tsisy ino ake fa ndraindray za ndraiky andalaovana vahiny ndraiky ia mba aizantegna tsao mahandro fontry loatra fô boka fa le kapokambary fandrahoagna igny fa tsy miova fô anaovagna azy avake de firma chambre akato sa dio ve fa sambesa marina anao taritika akato itio zegny chambre ana de eto de salon io jiaby zegny salon avake atao la cuisine i raha jiaby hitanao ke ambadika ila ato amizay zegny akao zegny tragno fandriam-bahiny façon nao mandrakao zegny misy fandriagna misy ala za zegny magnano classement ala anao matsy classement atsika boka mbola tsara ny koragny zegny ndraiky ino no tianao classement sa classe mody tsy haiko izy le mety amin'andre fa sala classement zegny tadiavo satria za ndraiky olo mandeha zegny ndraiky tsy magnino fa anao ka misy olo tsy haiko agny olo namanao agny na sy misy mpanao agny prévenir aminahy fa hoe za ndeha boaka na za misy raha atao de magnan'izay fô mivolagna fô zegny aloka boaka igny any masa maray anao mandeha ho anao igny amaray za mandeha fa commence niany anao ka mbola misy raha tokony alainao zegny antragno amin'andry agny de mandala tianao après midi mety afaka mandraigny ke ve mety après midi ary ka magnan'zaigny za io mbola andeha herigna antragnonay agny za angalalam-bana ok tsy magnino nahazo tampagnampy igny patron ino la volagninao tony tsy haiko nahazo viavy mpagnampy 20 ans viavy mbola tanora miasa manambady tsy manambady indesinao bilo zahako raha olo miasa aminany koa zegny indesany bilo foana zany patron fa tsy tsalanson mangalatra tsy manino mbola volaniko izy ka mazoto izy alefiko aty mbo mikorokoragna aminao mifanakalo traike fa mbo miasa mila nama mila viavy comme misy viavy akany sonoa mikolagna amin'ny viavy kolagna fa mahazo vola tony kolagna tsotra tsisy vola Elancia rô za tagnotanindra anao ndraiky tsy mbola naventy na naventy mbola za fo azisa za magnano sorty fô donc zegny donc anao misorty donc zy karaha miboaboaka aigninao fa tsy karaha mistekey karaha mbola vo 2 mois bôka navianao zay fa tsy karaha anao hitako viditry take zegny tegna marigny de karaha koa
milamigny raha jiaby sisy olo ndraiky nitady za take tamin'ny absence-na take. Take ndraiky tsaky nisy olo nitady anao. Tabana jiaby ndraiky efa vita zegny moa za mantontotry. Manao tianao ty izy karaha magnano internet. Za koragna amina camarade ke. Izy ndraiky mba tsara atao izy fô tanefa fa agnatin'ny internet maro raha tsy manjara koa maro karaha manjara mahaiza misafidy zay magnavaka ny raha tokony atao ndraiky raha tsy tokony atao dia zay fô zaka izy mifamirany raha mety hoe olo be nao azonao zay marigny zay zegny edy samba ino ndraikindraiky mahatongy i patron karaha naventiventina azy nagnino maty so ndraiky ty samasoma ratsy izy ratsy asalony zegny toiziko de connexion na ty za koragna amy copain na atsa karaha nampijaly eritreritrinà ndraiky elansiay hitanao izy amy forme izy madi zaho hiaraka aminazy sao takitra olo iarao avy mbola tsy eboka izy na hiaraka aminana tsy hiaraka amina afakeo karaha tsy dia tsara miaraka amin'ny mpiasan-tegna tsy mety foky tegna marina seko fa eo mahita azy Oui chérie, allô? Allô, karakory ma chérie? Tsara fa, akory anao? Tsara foagny ngoma. Tovisagna fô zegny e, fô mafimafy bôsa ato e. Mary. Akory asa? Milamigny fô asa fô. Anao tandraraiky nza mety appel manqué anao. Anaovy nagnantso za. Marigny tsika diniko zegny. Za nagnantso anao ndray mandeha zay. Tsy azo. De zako amy Viber anao tsy connecté, tsy haiko asa problème na connexion za tia sa ino asa nisy problème ka téléphone-nazy igny agny asa ino problème. Azafady vady koa za ndraiky edy ka nisy vahiny zahay atao de lasa andeha nagnano bazary tampotampoka be za de tsy azoko amin'izay téléphone hitako appelnao igny. Tena mialatsigny e. Ka manankory mabôsinao koa milamigny tsara. Milamigny ndraiky izy tia somary mafimafy fô izy ke ndraiky fa ho vitavita. Sady za mary magnararoatra zay mety tsy ela ho avy e. De fa za tsy anao nandra mety surprise. Ya, fa izy mikasiky ilay koragnantsika igny de tsy maintsy andalo amin'andre fô zahay izy koa fa tonga zay ny papa de magnano le raha tokony azo atao agny amin'ny mikasiky fiaragnantsika. Ok zegny vadiko, bisous. Ok chérie, bisous. Ataoko akory fomba ilazako raha ty amin'ny zalahy ty mbola nenanena izy ta Madagasikara igny nientiky nitarimiky tamory izy ty fa 20 taogno zay or tsy maintsy ampafantarigny azy fa tegna tsy babany za ary babany zay sa mbô eza mamanjary elazy ty moa efa tsisy asa nanankory ka iraky anabaviny igny tegna sarotro izy ty fô tsy maintsy ampafantarigny azy maharaka zanako lahy zegny teknôlôzia fa enao baka papa fa izy teo ako nantena mila tegna mila maharaka le fivoarana za ako anao tatoato boka tegna Viber igny zalagny edy sariny viavy igny azoma igny izy ty amina a Madagasikara agny papa zay matetiky mikoragna magnino tegna fa mpinamagna be tandrema fô so tafalefa izy karaha olo sérieuse tsara be tandrema fô fô enao fiainana vaizy so de tafalefa loatra anao amina raha karaha iny manjary manahiragna fô anao ke tegna agnatin'ny fotoana tegna mila fitandremagna igny matokisa ndraiky papa fa izy koa mikasika igny ndraiky tsisy problème loatra satria izy nivolagny taminao andra raiky igny
izy ty tegna marigny ndraiky hoe maro karazan-draha amin'izy ty ato fô tsy raha jabakato zegny le andeha atao na andeha aran-tena fô tena zegny mbô tsara fô tena maharika le raha misy mba mahay le raha mitranga ty série za ndraiky raha olo juste magnadiady fô sady alimagnanjegny ahenkegna ela sy te fotoana fidaonao tam'izay fa anao lahaly tsy diky tsy hitanao fa mifiry aly zalahy mbola tsy mandra aloha kiraiky fô atao moramora hely fô masonao kane sy mba tinzy ya merci papa Tony, oda. Azovy zay maty zay izy. Tsointy. Patron. Akory zay? Za miantso anao tsy mandray telefôny. Telefôna maty. Naratra telefôna vaza, naratra. Makaleka amin'ny labotika akao. Za maligny Tony mbola premier tranche azoko amin'ny entagna jiaby. Kalakoly. Anao patron za matatra tsika olo miara-miasa letry taforiagna ino problème efa mitsentsy olo fagnafalantsika entagna fa ely vola mivelona tsy volagna zare fa mbola maro entagna bloqué tsy lafo vola azo enta tsisy patron anao za amin'ny semaine ambony za magnefa azy semaine ambony ya fa telefôny zagny alaiko niana akagny aleva telefôny solata ao ataoko amin'ny agnaragna anao fô ya ataova amin'ny agnaragna anao fogna le telefôny fa ilaiko vola amin'ny semaine ambony otrino antsasany malomalo ela loatra le vola Tony tsy mety crise baka asika amin'izy patron aza magnanjaigny anao za olo miara-miasa aminao lery taforiagna zay hoe karaha hoe nampabe la boutique jiaby igny atsika fiara-miasa amitsika foana ela lontsa enta lafo vola tsy enta regninao ilancé za ela ny aretiko zay anao zegny na mpagnampy aminaky afa considéré zay hoe fa mitovy zay tsy ataoko hoe karaha piasananino ma za amin'isy raha tsy nanjarina ataoko tato tsy zegny ino problème anao ka miaraka aminahy karaha manao mpakaroko nankory patron problème-nao vahako anao miaraha aminahy azafady fô tegna tsy mety aminahy zegny patron anao za magnanjay tegna sarotra aminahy rô iaraka aminao patron zafady nataonao 3 fois ny karaha za tegna tsy tafa tegna impossible ino mahatonga anao magnanjay fa za tsy tianao zegny tegna mal anao ndraiky ny tsy aliko fô sarotra aminahy tegna azafady patron fa tsy possible zegny zalahy zalahy ok za doko andeha za se mbola misy radioko malaky de zay ok za andeha maloha indraiky miraha tataony patron za zegny miasa aloha nefa za 4 libre karaha manahy tsara asa tsy dia mafy loatra ary lagnino raha avy takaty ny asa taty za regniko na venty za miasa loatra zegny amin'ny raha ataony patron igny antsovy koa le divadiko intsika za amin'ny ataony patrona manjengingolo tsy za ondraha mahita ny tegna ny forma ipoka ataona lala tsy mahay mahita raha mielagna misony karaha misony libre ndraiky izy ty oui bébé allô vadiko bonjour za ça va tsy dia ça va loatra
nanako ino ka problème hitanao boka za ty boka miasa amin'olo i patron-na io ty mikitikitika za manjeny efa tsy azahoako ny raha za zegny henjika za zegny za miefa antidabe raha antidabe ndraiky edy manjenga ny tegna anao aza miditra amin'ny raha magnanjeny sady hainao mba hitanao lasitepika fitiavako anao de tsy haiko e za ndraiky ka de toute façon za tsy miforcé olo fô tsy raha eky sa zegny fô programme anao ke fôkona anao iava ty malakilaky fô entsika za mi raha ataony olo zegny ndre ato e tsy zegny fô anao ambeliko e ziky dila masiaka dy lalana za alana mahita za mitely telefôny sady izy fri mbavabaroro eo anao ambeliko e ya ok merci chérie bisous bisous atoko raha matahora za zay izy olo miasa amina za micommande azy ino raha tsy arana amina elansia elansia avedanao edy ye aza anao rao tsy maintsy miaraka amina e nankory tsy maintsy miaraka amina fô tsy maintsy obligé za tsy maintsy hiaraka aminao de nankory tsy mety aminao tsy mety amina e sintrany zany démissiony izy ka fagnanjegny zegny tsy raha magnirika anao hiala iasa sintrany za miala karaha zany da forcenao nda hiaraka aminao tsy possible zegny za nda hiasa amin'olo mampiasa za tsy azokazoko fo ekegnina sady de toute façon za fa misy olo iaragna zegny tegna marigny bon do ataova tabanao anao karaha vasira ndraiky patron za tsy vasira za tsy vasira do ataova tabanao Maintes vola sono à Madagascar alaiko vola Antony amidy trano amidy entatavela mode sonoa angalako police huissier Tony kontragna efa vola onde Tony isoloa igny ka maty ane za tany sitriko ka tsy hitan'izay onde de toute façon za tsy sitriky iny maratahoriko azy izy mahola avaketo oe police maty za sinoa ty tsy mikidikidy reo mbariko sangetaka anazy fa zegny letra zay bon onde tsy boaka izy ty niany boaka fa za iny mara vitan'zare kiny oui Antony fa malomalo vola nanao tsy nandefa vola e andengala vola jiaby ke iny mara tondrasanao olo marobe mikasiky zegny fagnaragnatsika roa fa baka zegny patron za fa nampio manao fa mijaly le société en fody anao azy magnano zegny angala vola tiako mandeha bon za andeha aminao agny fo ke hiaraka aminao zaho de vola ilaiko Tony dia tsisy vola patron le vola atsika koa niasa atsika maty vola anao tsy maty vola mividy trano vita be ty lan-tranonao feno volan'olonasa izy ty volana fahela za tsy maneky Tony vola azo niany mody amalin sonoa ody ya ody olo teotsa bon ka fa magnano zegny za zegny agnatogna anao après midi
dia agnasika magnano fagnaragna jiaby fô tsy tiako zany dia indesinao miaraka amina polisy ake avake huissier efa gnino andre ataon'izao talantansy fanalana après midi fa za azafady aminandre tegna azafady aminandre fô antragnonazy agny asika mikoragna za polisy atao zao talantansy fanalana aha bon wile oui papa anao igny tsika avy magnanaova paripare fô zany moaly finagnano i réservation tsika igny efa milamigny raha jiaby momby zigny mboamboara bagage fô afaka une semaine magnan'igny atsika mety mamaha atsika fô alamilaminy sindra ake fa commence mandamindaminy ninazy hitanao io mba tiako zegny papa e za marigny magnararoatra matsiaro zegny papa anao ndra raiky mboka nagnontany hoe marika zanoko laty e de azo may viavy eo de za zegny magnararoatro satria tsika fa andeha Madagasikara andeha hagnano vacances volagninao zegny fa semaine ambony de zay mboka tegna le mpifankaty e zay zegny angamba tonga de aloha le raha tsy atao antragno magnonkogna ambany soko magnontany zegny fô zay zegny copine na Madagasikara tombo mariny zay lazaniko lazany papa irvinante zegny ie zegny fikasagna fô tsy ebaka fô za zegny magnararoatro de amy fahatongavagna akagny zegny zay zegny agnano fiançay de satria za tagneko izy koa fa raha atao zegny mba atao ampagnajagna le raha fô ke zegny volaniko izy aminao tsalôlao papa de mba tiako zegny anao mba atsika zegny miaraka mandeha amin'olo be nazy ary zy mba fagnakoragna amy tsara be afa fô tany fa viantena i donc fô za koa mieritreritra totovy avy aby mandeha aminao aby an-tanàna aketo isa volagniky raha misy ninao zary izy bika hitanao amorisy eto papa olo jiaby ka samby mibelabelaka sindry sarotro be fô bon za tsy volagna raha maro fô izy igny maloha le tiako tsy magnino zany rô tombo bôka ny zaza rô efa zegny edy nifagniriagna aminazy teraka fitolahy fitovavy zegny nirigny izy ka fa tianao izy zahantsika izy atsika katonga akagny alamina fô raha jiabinao ya ok papa efa ny sinoigny marigny raha izy la tragnona bigny lafo heureusement za mbola nisy vola hafa mila fetsifetsy amin'ny fiainagna ty mpiasanala sy tema tsy niala za mbola kito fô ça va fô zegny tsara fô ndraiky niara-niasa amin'ny sinoigny fa nazoako départ tegna ka tsy mandeha milalagna fafako ndraikindraiky ny tegna tsisy clé loatra fô na de zegny mila mitandrigny tonga Madagasikara atsika sy regninao miava rivotro zegny Will regny koa ny zegny papa tegna le niova aty fa hainao edy fô Antananarivo mahila magnano mahay antegna fô somary sarosarotro fandarovana aketo fô programme ndraiky amboarika ariva agny ninao ataontsika prioritaire maregny papa mareka za miangavy mbô atao niany atsika ke mametraka entagna atsika tonga de fa mandeha agny anao mba tsy mbô reraka firy lera atsika nanototro fô tao tagnatina avion igny malo mbô alakegny hely malô sady tiako amizegny any atsika roa miaraka mandeha agny za rô miangavy papa atsika fô andeha atsika roa fô andeha akagny ke mare zegny karaha mbalo ela loatra non mila malakegny zay edy tsy tiana haigny raha karaha zegny edy bon izy ka magnano zegny ary za fô andeha tsy mety Will tsy maintsy aterika anao mare mandreninao za tsy maintsy za mitondra anao mandeha agny izy ka raha tegna nagnanao eritreritry raha ke zegny tsy maintsy boantsika koa ny ray aman-dreniny izy ka anao fa tsy mitovy edy izy ke zegny izy ka tsika roa miaraka mandeha agny ndraiky anao raiky izy baka mbala mitany iasana amin'izy ke fa tsy amy ray aman-dreniny papa mirandraha ray aman-dreniny ka baka laba mitany iasany zeny ao manjary manabatabazy atsika aminasanazy manahiranazy amin'ny patronazy koa ke atsika keny any mbola tsy andeha kagny andraso malao fa atsika mbola alkarepo ela riva anao ke tsy tihinana anao koa kony za papa tsy tihinagna zegny sady nazahina fô baka karaha tsisy appétit za izy ka tsy avy mahita izy ely malao fô zaniko lahy ok hitantsika ke fô zegny andraso malao andraso hely malao
azontsokony oela amin'ny raha igny zalazake ty fondry raha tokony nataoko aloloka izy igny wile oui aloha lasy tetsika fa andeha ataontsika anao misy kelagna mizifo mbola fondry tratrapaiky ty monomboka mariagny zegny papa e za kony fa miambigny antsonao fô za ke fa bagazonao tsy ka vangalangalako coin ro ataova misisisiny agny lamba solo ia igny fa malama ataonao andeha ty fa fa mampariazy sady mbola magnimagnitry Maurice fa na zegny za mbola paigny hely papa e ia fa ianao boka raha hiatriky viavy zegny andegnala viavy no tsy hoe angala loatra boka fa tsika kepaka mbala miseho am'le olobe nazy na le olo iasany mba fagnamezagnaja zare ambesa agnamboatra malakilaky fa ary zy moa firme izy miravana tsy efa hainao am'le firavanina fa ampiasana amin'ny ariva i tsy haiko fô zegny boka le mampalakilaky atsika ke beky mbô tsy mivendrivendry atsika avake tsy tara mahatonga za magnotany ndraiky boka am'zegny so de mbô tsaratsara ndraiky andragnony ray aman-dreniny izy tegna tognony am'zegny mbô matotry rabe le koragna ia sady atsika miaraka mandeha agny mandeha mangala izy de atsika avy am'zay miaraka mandeha aminjare anga ok atsika avy miboatsy aloha anao miambiny taxi izy ka mahita taxi mandalo anao tonga de sakano mbo antsika ia ok papa ambeseto papa de izy zay boka nalefa ny sary taminah boka itragno i fô itragno ty ndraiky karaha nary fagnatotro ireo boka sampandalagna raiky volagniny igny reo amizay vodimanga justement izy reo ay papa tragno peinture bleu reo y aleva onogno tsara be so magnonkognotra am'lolontrafa aketo atsika voabaraka aketo fa izy papa sura za tegna izy azonao antoko ia izy rambe sara ode azovy ndraiky mazagny zala odiny ato oui fefty agnambongambo aiza ndre zagny e ode oui mandroso iantoany zala teza loatra manao mana zala sognary balaka za zala iwily igny kara za kony tony zala karakory ity kony tokony any zala anao ty mandeha zazasa izy ty kony alo karibo andry zala mandroso andre mandroso antragno aza vakavaka ros ia merci fofo ke ino vaovao zala za kono gaga taminao tony teza loatra manao za boka fa nisy folo taogno za tsy tamy tanàgna ty za ka fa empaka amy problème raha jiaby zegny ino antegna karaha antegna raiky ny olo raha tsy vintaka amy tanàgna enao olo ndraiky bevebe fô olo mahita antegna misimisy clé ialako tanàgna ty boka rô za zako rô angala folo taogno za tsy taketo tegna folo taogno izy zala za io biky are docteur de poutière lasy teny marina amin'izy ty fô ino izalahy entiky zanokanao ino zao fandeha tantara zanoko avakeza tony regninao za igny baka roporopolo taogno ko nialagna teto ta Maurice za igny mipetraka azonao ny viavy niarahanao teto tamin'ny le maty igny nametra roboka izy igny sa tsy au courant zigny lasy teny za tsy au courant zegny nametra roa mianada hamba ary zanokanao i araiky lahy eo igogny eo ke zanokanao ary zegny ny manano fagnazake tsy haika sa izy raha nazo iolo mitarimy io dao dokony viavy tianao izy nanakory papa ino akoragnandre kono naetsy nazava aminazy misy viavy zegny agnova koragny hitanao zegny papa hitoko avakagny mikoragna aminazy letra zay avy takagny ta Maurice tagny tiany zay ny viavy Madagasikara ty ry viavy zay miasa aminao koa volagniny aky ke anao ke tsy papoko ino tsy mazava aminahy raha ty za kony tsy haiky raha ingia io zanoko avakeza mizy bon za zegny ny tegna mahay fandeha ny histoire nandre aro mianada iwily misy anabavy izy ambina zare zanokanao ndraiky viavy igny fa anao tsy etany nanjavognanao zay tena inakiny ka zay maty viavy igny tsisy mpikarakara zazaroy araiky iwily nientiky nday ta Maurice tagny izy ke fa tombolo be zala ke araiky vavy zao mbola eto akeza amy tanàna amy tanàna ty keto anabavy ny wily ke inandregny andeha zaza zegny non izy ndraiky tsisy fandraisana amizigny fô andeha iza viavinazy
letra avy tao Maurice tagny zaza miasa aminaka to miasa aminao zegny araka ny fivolagna satria tragno i ia nino ataony repère letra avy takagny sary iny tagny nanazy io marigny zegny ke zanako izo magnarigny giaky wily agnaran'ngiahy wily zanakanao zy ana Tony ia hitandraky izy isy karakaraha tegna zala manakory tsara be raha ty papa o ino mary raha koragnandre za kono mandinika raha atao ndraiky karaha raha agnososy raha nagnino anao letra zay izy koa nisy raha nagnano zegny ary raha hainao fô letra tsika ta Maurice takagny fa firy taogno takagny anao tsara nivolagna raha nagnano zegny tamina izy ke ndraiky za fa tonga ke ndraiky amin'ny tany misy olo tiako ndraiky ka teo ka anao ka mivolagna ka fa tsy babanao ka za fio ka papanao ka anao ndraiky aza magnady za anao wily fô enao rahana fiainana ty sarotro tsy volagna ny marigny na nataoko karakory na nataoko karakory anao ray aman-dreninao fô tsara ny vitiko taminao mo hitanao zegny tsy atao andeha dignosina ray aman-dreny ke ataoko ka le tsy andeha ambaroko anao ny tegna ray aman-dreninao tsy marigny zegny satria mbola agnisany raha mbola agnisany tarimiako anao amolo volako anao amin'ny lafi tsarany zegny tsy maintsy ampafantarika anao ny tegna ray aman-dreninao zegny ndraiky tsy mety karaha ny tegna reko anao wily za koa nisanganegna eky amin'ny raha ty ke io zegny papana monsieur Tony zaro babanao ka papa d'après le raha magnano zegny ke anao letra zay teza foanao letra zay ke tegna tsy hainao marigny zegny le existence na aza magnady anao fô i tantara zegny tantara lavabe tegna marigny bon andre mipitripitrany andeha nisovika izaza zegny ia zegny tiako aminazy sady ziny wily anena raha nitanako tany zegny ane tsy maintsy mbola hoavy fô fotoana ane itrao fa ny zalahy ty amin'ny babano za nampimenimeny za aloka atsika hiala avy ta Maurice tagny zegny fô atsika ka fa tonga tiketike ia tsika kebaka fa keto akediny any mahita manakory marigny zavany raha zegny fa za koa tegna amsamboaravoara be raha agnaty saigninazy zegny koa lany fagnahy eky za tegna lany fagnahy mbola velo elansia oui misy olo mitadanao koa anao tiko niany courage donc courage marigny za zegny fa enomboky zegny tsy nankory izo mbola mitady zako za fa izy misy olo mitadanao koa andao zava ino ndraiky ka zegny anao miaraka amin'olo fô letry zay mampahigny za tsondroko izy na igny karakory karakory elansia anao maty tonga kone tsy anao tsy volagna taminah anao andeha Madagasikara ela zay ke za ndraiky malo kinina ataoko tsy nivolagna natao surprise le raha amin'izegny mbo samby falifaly ke ino vaovao akory asa tsisy vaovao courage fa zegny nahitanao mba zaiky ny raha surprise zegny vadiko hita ela naviagna taty ia ndrefaka falegana andreny tsy haiko avake ndre manoazy fô izy zegny izy ndraiky babany bon tegna marigny donc izy ndraiky babany za mbô babany izy zegny zanako tegna marigna tafaran'le tantara take de nifandray taminao par internet tsy haiko ino kone raha nataona ndre takagny de andeha angalanao zegny izy ke andeha agnontany aiza ray aman-dreninao de fa zay mafa ray aman-dreninazy de ray aman-dreninao zegny agnontany sarotra amina zaho za olo iasanzifa fa za tsy mahay ray aman-dreninazy tsy haiko fô ikazovy ray aman-dreninazy de angala za zegny koa nitondrasiko papa io ke zy zegny izy ke rone akory mataoko tantara zegny any aminandre nagnankory zay mkamara tsara nagnotaniko anao na za nangalanao niasa voalohany za zegny adigny foky nagnotany hoe zanakazova anao nao avakaiza anao tsy tsara ndraiky misy fotoagna za mba ty volagna aminao amizay fô malahelo be za mandiniky fiainagna anahy nagnankory izy boka araka ny tantara maloha za tsy mahafantatra fô ny mamanay zegny agnatin'izay teraka izy tsisy zahay ka moa tsy nahoany babanay dia tsisy raha haiko feky momba ray aman-dreniko azovy babanandre babanay tegna tsy haiko na fanody tavy aminahy ia
Farinonao zegny azony. Agnarana mamana ndraiky Rasoa. Zay agnarana. Irasoa. Hatsa. Azovy. Zanaka azovy anao. Rasoa agnarana mamanay. Fô ianadaky zany ke tsy haiko fekeza tany misy azy amizao fotoana ambagna zay. Izanaka azovy. Irasoa. Zanakanao zare We mate. Babanandrery zaza. Ala, papa, nakory manao. Ala. Wily. Rano. Ala, meky mese. Rano nakory. Ino mo raha magnano tio? Za koa nefa tsy haiko iky raha misy amin'ny tragno tio akato eke. Tsy angala raha malakilaky. Raha zaveka aminandre zao izy nikoragna take igny izy ka fa nivolany inansia io. Atao fontrofontry rano Zany tia. Kirasoa. Irasoa zay mamanandre. Izy ke i babanandre. Zany ke tsisy fa marinandrezaka zany fô. Zay maventy maraka fandeha tantara zany. Izy ka roa mianadaho zandre te igny. Andre zazaroa tamin'ilay zazaroa nenanena renjare narary tavitry talopitaly maty zany tondry Wily. Ino karazan-draha magnano tio? Ke ho anabavika io ke anabavika ilay ansiaky. Mafika raha magnano tio zagnary. Tsara vendriky zany tsy nitsamantsamagna babako nanjaiky zanetry zay igny. Tsy za koa tsy haiko eky raha volanky za maloha tegna fa malchance fô eky tegna tsy atondra. Za tsara na nankatia viavy zegny egan-tena mbô ankatia ologny ndraiky nabaviny tegna mahafaminara mazazy igny raha nagnino mazahy. Izy ke zany baka ka zaza biby ka sarotra aminjare fa kino raha volanky zany fa anao le babanjare maloha tegna tokony marika fandeha tantara i. Anao fo iky miazaha manda amin'ny raha zegny mangino fa tsy kinio. fô izy ke i babanandre fô zegny ndraiky tsy midika karaha ohatra Wily nitarimika fa 20 taogno. Tsy midika zegny ka andeha ariako anao Wily. Atsika ka vita vakansika atsika tsy maintsy mbola mirana Maurice koa. Fô ianabavinao fogna izy ke i. Wily. Za koa tsy haiko raha volanky zao izy zanako abe tegna miala tsigny aminandre pardon zazagnahary. Antegna ka mbola matanjaka zegny ndraiky tsisy raha eritreretigny tsy vita atao. Sy ampoiziko fô eky zegny raha itranga zegny raha hoisy. Alifagna zagnahary tegna azafady mifogno zazagnahary sy mirazagna anahy. Mifoniko aminandre zanako aby. Tegna fa tsy haiko raha volaniko aminandre. Tegna nanignainiko nagnano raha tsy manjary letry zay. Izy tikebika avy amin'ny fomba fiteny zegny tsy raha fa misy raha azo koragniny fondriky ary mba karazagna hanitra donc izy ty indrindra aminay tanora ka sady efa zegny lasite man'ny raha malaza jeune zegny magnanognano fô amina raha tsy de be fagnontaniagna loatra ka fa mahita olo tiagna indrindrandrindra zegny tegna hitako namango za zegny za fa tafiditry loatra de za fa tsara nagnotany izy hoe sady za lasite bika na ohatra nagnotany izy mety tsy mahay zegny fô izy ke zegny fa mazava raha jiaby fô agnanariko tanora karantegna izy ka misy olo tiagna tokony magnadiady tsara be malô fa izy ty ndraiky sôragna zagnahary bika zay mbala tsisy ino mbala koragna fo mbala fiaragna madi fô fa anitra amin'le avy afara izy ki ke vita fô izy mafanazava takegny mpianadaza o lambagna lasite ary sôragna ka zegny papa raiky ato aroboka papa ananky papa Antoine raiky ato eo nikarakara za letry mbola hely de ato eo ma le tegna papa biologika raiky ato le niteraka tegna mankasitraka andre fô ary papa take efa niaiky le fahadosoagna anazy izy ty baka mandia tany zegny tsy maintsy solafaka mitatao lanitra tsy maintsy ho legny
ambe anitra ho antsika jaba vafara raha ty ehe zagnahary tsy teny rasy zegny nampitrôtro antsika ty mbola fankahita fampitrôtro taketo olo mpianaka tegna nariny raha tsy nanjary vitiko zay fô nanogneniko ary ny ifonko satria izaho zao izy niasa taminahy teny eritreretiko karaha olo mpiasa marina tsy eritreretiko zaniko ary fa tsy haiko raha nagnano mamoa fady aminazy za tegna mifogna aminandre za zany koa be mamela zandry atsika ke fankaheo raha fa vita zegny tsy agnetsiko fô tamandry fô mamanandregny mo fa maty fa 20 taogno mahery zay za babinandre za vogna agnampandre am'le raha ilainandre manomboky niany ty agnanariko viavy karaha za izy ka misy olo manjenga ny tegna mangala ondra tsara be magnontanie izo vavanao fô tegna le izy mahazo zay etike ary za igny ka niaraka tamin'ny ipatron ipapa raha ka niaraka tamin'ny papana igny tsy haiko edy nanankory eky fiaignananahy ary ki soa ihany ka moazaro nianadaky wily mbala tsy niaraka fô mbola nifandray par internet fô za eky magnanitra za ka misy olo manjengy atsika viavy karaha za dia mba ambarany mahakasiky ny havanao surtout ray aman-dreny niteraka sao de lasa mandoza fonamo zao marary natolotry ny RNA anao teo le tantara indray miseho mitondra ny lohateny hoe negniny reto avy no namelona ny tantara Gislin no Antoine, Wilfried no Will, John Sketman no Tony, Christian no Tuyon, Franklin no Elancia.